Усё разам і ў адным месцы. Ужо другі год запар у абласным цэнтры ў першыя дні новага навучальнага года праходзяць падобныя акцыі, своеасаблівыя дні адчыненых дзвярэй, якія праводзяць спецыялізаваныя дзяржаўныя спартыўныя школы і прыватныя секцыі горада над Бугам. Многие родители видят своих детей в каком-то одном виде спорта и мечтают, чтобы ребенок этим занимался. Однако дети, посмотрев на все виды спорта, которые сегодня мы представляем, понимают, что они хотят себя попробовать в нескольких видах спорта. 19 спецыялізаваных спартыўных школ і секцый абласнога цэнтра прадставілі на гэтым імправізаваным дні адчыненых дзвярэй 48 відаў спорту, якія культывуюцца ў абласным цэнтры і якімі можа заняцца любы падлетак. Акрамя гэтага былі і прэзентацыі новых відаў. Новинка как скалодром. Это альпинизм, это олимпийский вид спорта. И в нашем городе с этого года будет установлен скалодром, который соответствует стандартам для того, чтобы тренироваться и участвовать в соревнованиях. Мы его устанавливаем в легкоатлетическом манеже по улице Московской. Тренировки начнутся где-то с середины сентября. И будет возможность подойти, записаться и посмотреть, что это такое за вид спорта. Это новинка для города Бреста. Ну а што ж самі будучыя спартсмены і іх бацькі? Паліфанія выбару самая разнастайная, але вельмі добра, што ёсць магчымасць, з чаго выбраць і чаму аддаць прыярытэт. Ну вот ребенка хочу на какой-то спорт отдать. Вот, рассматриваем несколько вариантов, то есть либо бейсбол, либо тайквондо, либо, может, тяжелая атлетика. Что-то силовое хотелось бы. Есть потенциал. У нас двое детей, поэтому мы хотели бы найти для них какое-то занятие спортивное, кроме того, что уже есть. Поэтому вот ходим, смотрим. Я думаю, правильный выбор. И мне нравится, и им. То есть предпочтение гребля, да? Да. Канешне, кіраўнікі спартыўнай галіны вобласці хацелі бы, каб перавагу юныя спартыўныя таленты аддалі ў першую чаргу алімпійскім відам спорту. Але гэта зусім не значыць, што і іншыя віды менш значныя і цікавыя. Все в одном месте сконцентрировать, это, конечно, здорово, потому что ну, не каждый родитель может себе позволить, и не каждый ребенок вот такую вот ситуацию сразу 1 сентября окунуться в такой мир спорта, это тогда, если бы не было сегодняшнего мероприятия, это надо кучу звонков сделать, посетить все объекты. Ну, а здесь сегодня много специалистов, они могут дать консультацию. А ўжо на наступным тыдні усе запісавшиеся ў секцыі, гурткі ў гэты дзень змогуць паспрабаваць свае сілы і зрабіць першыя крокі на спартыўнай ніве. Спадзяемся, што ў іх усё атрымаецца. Юрый Петлур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».